Hocam eşim geceleri çok horluyor ve beni uykumdan uyandırıyor. Bunun bir çözümü yok mu? Bunun çözümü için biraz geç kalmış olabilirsin. Daha önceki alternatifleri değerlendirdin mi? Şakası bir yana, horlama ileri yaşlarda daha çok karşılaştığımız bir problem. Günümüzde bunun çözümleri çok basit. Özellikle diş hekimleri tarafından yapılan horlama apareyleriyle nefes yolunu kısmi olarak genişletip hava almayı rahatlattığımız zaman horlamayı %90'a kadar çözüyoruz. Horlama genellikle ileri yaşlarda olabilir veya kilo alımıyla olabilir. Büyüyen doku nefes yolunu daraltır. Bizim amacımız burada nefes yolunu genişletmek. Bu aparey sayesinde alt çenenin nefes yolunu genişletebilmesi için ileri doğru gelmesi gerekir. Uyurken geriye yaslandığımızda gevşeyen kaslarımızla alt çene boğazı geriye iter. Bu itme hareketiyle daha da darlaşan nefes yolu bu sefer rezonans horlama yapar. Bizim amacımız bu geriye gitmeyi engellemek. Ağız içerisine takılan, konforu bozmayan, alt çenenin geri gitmesini engelleyen bir plak yardımıyla biz nefes yolumuzu açık bırakıyoruz ve rahat rahat nefes alıyoruz. Boğaza titreşme, rezonans, horlama bunların önüne geçiyoruz. Hastalarımızın %90'ı horlama apareyinden memnun ve kullanıyorlar. Siz de horlamaya maruz kalıyorsanız veya horluyorsanız tedaviniz için yardıma hazırız.